Nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha imusah u Pathen thangvah in hen. Kipa umin anom cheh cheh jengin, tunlhah gel sangin jong atam uvin. Chule ahoulim ho jong athem thei lheh jeng uvin. Amasapen in tuni lha 7 channa aum talou, isopiu, i-u inaoteu, eidalhah nau chunga amaho geldohna kinna hung lha a, haosa upa hin, CSO ho lamkai, CoTU joint artist ho hin, mipi ho jouse nabonchauvin, kangailut nau le kajan nau salam kahin bol uve. Chule, tunlhah adehsetna kin thempu, minister in panpi u, Reverend Pu jong kajanna kahin pen. Chule tunlhah imacha kihi jongle phat mun eipeh a committee ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tunlhah hi phat mun in peh dan u kavet le social activist kiti in. Ahin, kei hi tunlhah kahoulim ding dan hi volunteer command hina kahoulim ding ahin. Mipi hon hin hethem uvin lang. Sing le kasei ding kasei masangin tunin amu limsa ho jana kahin pe kit in. Tunlhah a kin phat chomcha jongle kaga seidoh nom chu gam le nam a dinga ahinkho phal ngam a hung kipedoh nampi volunteer ho genthei hahsat dan ho hi heche jongleu hen, amun a um kahi jeh chun ihet lou tamtah um ding ahijeh in, tulhei in nam mite adin hiche lai lhang sunga nu le pa, u le nao, ho lamkai cheng ahin, haosa upa cheng ahin, neokhat kaga seiphong nom kit in. Tunin mipi ho hin gel leu hen, nam a dinga hung kalsong nam sepai cheng ahin, nampi volunteer cheng ahin, nom asah diu ham ti hi igel mai theiu ahin, ina gel khah u jongle igel khel diu ahin. Tulai deh deh hin, dap lai hin, tunin hilai a um jouse hin von lum kivon uva itou hin, ahivang dap isah nalai u hin. Ahin volunteer ho hi jacket ah lou jong mi mai hi. Jacket ah louva nam a dinga tunia eiho a dinga panla a border a frontline a duty po tamtah um e ti hi tunlhah thah beh a geldoh diuvin nu le pa te hung kihom ho jouse koma kasei nom kit in. Gel leu hen, neh le chah jong hi tuidam iti mai theiu hin. Atamjo kineh chu dal toh alu ahi. Dal toh alu melse tai ti tengle mai ahin, ankam po ahin. Hichu chu jeng ahi. Ahile tuna hi kaseidoh nom chu ipi ham tile, tuna hi ipi bola lai nomtah a um thei u ham ti hi ivel gel kit diuvin kanom kit in. Tuna lai um thei nau hi frontline a volunteer duty po jeh u chu. Tunin duty po da le nomtah le tou diu vem, itou lou diu hi. Ahile bola tuna hi volunteer ho genthei tah in khon mansah um ti hi tuna question challenge kabol nom e. Henge kipa um tah in, lhang sunga nam ngailu, ahilou le nam khohsah khat le ni a konin chan le vo kiti le, neh le chah hin, sil le chen ahin, themkhat khat chu aum nai, ahin tunin atamjo hi Pathen lungsetna volunteer hi training chai sese sang val chu. Ahivanga chu active part lai hi pao lhem kisei le 3000, 4000 na. Ahivang hiche lai hi tuni nilhah hin kiven lang le naote ho khu von lum jacket a hi akeh khat jong lhing lou ding ahi. Hia tunia hi mi tam ahitan, mi atam tah jeh chun, mi khat le ni na jo lou hi. Hia tunia hi nam mite tuni, lhangsung mite jong ipanna thei chan uva, ipan uva. Kithopi thei chan a kithopi diu hi. Tunlha a hung kikhom ho jouse katepna nom u hi. Kagel jin. Tun hin jong, Kuki Inpi pa houlimin, Reverend pa jong tamtah seiyin. Chule KSO President pa houlimin, loipa jong houlimin. Ijah soh kei diu hin. Ahin ken, tunlha hi, mihem cheh ihiuvin. Pathen lungsetna jal in tuni nikhon vang frontline a ding ding nampi volunteer hi phakhop setna ahitai. Lungneona ding umlou, lungthoina ding umlou, mipite lungmong sel a um thei u ahi. Ahinla, agentheina khu vet jou hilou ahin. Jeh tuni lamkai ho jong, tuna lamkai ho challenge kabol nom e. Tuni lamkai ho jong khatvei beh visit eibol hen kati uve. Tunia chapang gentheina hi lamkai ahephalou tamtah mai chu. Volunteer a sum le pai tamtah kidong chu. Ahivang alhunna ding dol lhung lou tamtah mai chu. Frontline a um ho mina thusoh jong, thusoh bol jong tamtah mai chu. Ahivang frontline a hon kahet pha lou kiu chu. Jeh tunia hi lamkai atamjo hin, haosa pa atamjo hin, ahethem jong um nan tin ahin. Kapohnat pen tah chu, tunia volunteer ho hi atheng sen kisen lang le, amin maimai apona a, atahbeh apona hi kilhasam ahi. Hijeh chun tunia volunteer umlou hile eiho hi igenthei diu dan le, volunteer umlou hile tunia hi koiham lungmong sel a jan choldo dinga. Ina tunin themsel in kisen lang le, von jong hi lhakhat kal kavan lou nikho um ahi. Toka neilou imu le toka kipe chu. Jacket neilou imu le jacket kipe ahi. Ahah dan chu. Tunia volunteer ho hi agenthei tamai chu. Von kichoh jou lou tamai chu. Nam ngailu ho hi agenthei ho tamjo ahi. Hijeh tunia hi, tunin ahao ho cha hi volunteer man lang le, mipi ho aboi ding koima umlou ahi. Anu apan jong jacket jong chohpeh thei chu. Inner pant jong chohpeh thei chu na. Kengchot jong chohpeh thei chu. Ahivang tunia hi kengchot kichoh jou lou ngen chu. Volunteer ho chungchang thu hi kasei ji teng le kapuna jin. Ajeh chu nitin kimanchah dan jong tunin igel a le mi atamjon hetlou diu ahi. Tulai a ichateu chu ihet u hin, Pathen lungsetna jal in atamjo hi akingolsah umpon. Mi sangsang lah a chu khat le ni chu akingolsah um ding mong ahin. Ahin kakipana tah khat chu, naote ho tu chunga volunteer a hung ho hi akingolsah behseh umlou ahi. Ahin, agenthei dan ho le ahinkho man dan ho hi ivetna le pohnat nat lai nat nat ahi. Ajeh chu isei le melse ji hin, dam ahi, adam a dam ahi, lum le hel hi molchung khu. Sun le jan a alungmonna thei um ahi. Hiche jong khu kivesui jou lou ahi. Tunia eiho hi ivet teng le, henge, tuni pohnat umtah khat chu, tunia laiya na katoh theina hi koi jeh ham? Tunia laiya office kakai theina hi koi jeh ham? Tunia hiche kabol theina hi koi jeh ham ti hi ahelou tamtah um nalai ahi. Ajeh chu tunia frontline a, hoilai mun hijongle Sadar Hills sunga frontline a um nam sepai chang le nampi volunteer ho jeh ahi. lungmonga ikichol uva, lungmonga na itoh uva, lungmonga an ineh u hi geldoh leu hen, hichea kona chu ipi ham kabol thei? Tunia nikho thalou pan jong nabol thei ma hi. Na insahpa volunteer a pangpa chu muja khat beh chohpeh tan na. Ahao hon jong na insahpa na khosunga khat penpen chu jacket khat beh chohpeh tan. Hiti chu kitho ding uva le, tunia frontline a ding volunteer ho koima athasem lou ding. Tunin dap jeh a tahsa dammo jong mi tamtah mai hi. Date 30 nilhah in, janin, 12:30 tan, ka imut theilou jeh chun kathoudoh in, chapang ho toh duty kapoh khom nau ahin, kavet na hi chapang ho hi itobang mong mong duty hi tia hi, setna bonchakei uva call kabol hi, khatna pat na chaina gei. Kakipah dan dan chu, nivei kakou umlou hi. Khatvei kakou a hou ngen chu. Active dan u chu na. Hichan geiya chu naote ho hi eingailut u chu. Nam nam ti jong tunia hi nam angailut nau chu. Nam chu koi ham? Eiho ihiu lam na. Ahile tunia hichan geiya nam a dinga kipedoh naote ho panpina, tuni chan geiya siki chang panpi joulou. Nam kiti chu, na nam, ka nam kangailu ti jongle chu jou thu ahi. Tunin, naote ho hi, nilhah khat, kakihou le, mi atotse jong tamin, Sir, SA hi kimu hih jongle, kimu da jeng le pha kasei ti. Kei chu kalunghang ahi na. Kalunghang ahi chu. Ahivang aman asei chu, tuni lamkai ho um jeh a kasei gon ahi chu. Ache ding jong ahipon jongle, chapang lunggel kati. Chapang ho jong kisonlalna tamtah anei u chu. Sir, tunia volunteer ho hi agenthei ngen, lekha helou ngen kahiu hin. Pathen lungsetna jal in, SA hi kimu jongle, kon eihet phah diu nam ti. Apohnat dan u chu na. Tuni hin SA hi kimu hen lang le, aching athem, ahao chacha, aching chacha, kiminphah ding ahin. Keiho hi koiman eihephah pouvin titi hi. Amaho lunggel ahi. Ahin ken kasei jin. Tuni nam a dinga hung kalsong volunteer ho hi, nikho khat tengle lamkai chengin Pathen le mipi in nasumil lou diu ahi. Hangsan tah a napan diu ahi. Nathaset lou diu tia hi kitilkhou jing nalai ahin. Jen chapang ho hi Pathen lungsetna jal in Kuki nam mite sunga hin pasal hangsan atam e. Tunin pasal hangsan atam in, tunia hi nam na kitohna hi kum ijat ham ache tan, nam ngailu dan a kigel in ahivangin, jani dunga volunteer a hung pang ho hi kiphalou e. Anam ngailut dan ho le, ipi jeh a hung ham tia thu kitoh tenga, eidonbut nau ho ivet tenga, ei jong kitilkhou e. Ngailutna dihtah mong mong. Tunin ngailutna dihtah mong mong hung lou hile, hapta khat jong umlou diu ahi. Thengsel a kasei. Hibang dap lah a khu koi ham, dap tho dinga. Hah ahi, thil nom ahipoi. Tunin nu le pa te ho, frontline a um naote ho hi lungset tah in, tuni kataona nom pen chu, chunga lamkai ho hin, CoTU lamkai ho, lungset tah in naote ho hahsat genthei nau khu ipi ham ti hi khatvei beh hi kihoukhom u hen lang, genthei nau ajeh pa hi khatvei beh eidong le ti hi tulha katepna nom e. Ajeh chu mihem hi igenthei val tengle itha lhasam ahi. Mihem hi nom isah chan a chu itha ol ahin, ihung genthei tengle itha lhasam ahin. Hia tunia hi lamkai ho hin, amalanga ding nam sepai chang hin, nampi volunteer chang ahin. Athah ben, kivaihom, kivaipohna um jousen, tuni avel a volunteer ho, ipi ham hahsatnau, ipi ham agentheinau ti hi, khatvei beh hi, athu eiseipeh u le ti hi, tuni lamkai ho koma kataona nom ahin. Ajeh chu, tunin chapang kingailut vangin, ibol thei lou tamtah umin, athu la ding le akijou nan, sum le pai lutna ding teng le akilal jin. Hiche hi akilalna pen ahin. Hiche tunin, tunia lhang sung ahin, igam sung u hin, gol ho jong katepna nom pen tah chu, tunia nampi volunteer ho hi nam ngailutna jal a hung kipe ahin, ahile tuna ahung lou lai, gollhang simthei tahtah, ahangsan tahtah in a um jong um nalai u ahin. Hijeh chun tuni kithokhom lou uva le, iti le kithokhom diu ham? Hijeh chun tunin athah ben lunggel u tin, tunia achol anang ho hi khel dingin training hung kihot kit teng le, ajao thei chan jao kit u hite ti hi, tuni lhang sunga nam gollhang ho, nampi gollhang ho tepna kanei nom e. Thu tamtah seipong kating, hijeh chun tuni kasei nom pen tah chu, mihing kihin, lunggel tamtah kinei jin, tun hi kasei nom jouse sei leng, angaima jong maithei, ahilouva le kipah jong maithei ahin, hijongle volunteer ho hi, ken kagel thupi pen chu volunteer ho ahin. Volunteer ho ipi ti le nom sa diu vem, ipi ti le phalbi sunga hi vonlum kivon thei uvin, tokalum kichen thei uvin, sangkhol lum kiha thei uvin, lukhuh kikhuh thei uvin, ei thei dem ti hi tun lha hi ken jong kagel thupi pen ahi jin, lamkai cheng hin, mipi cheng hin, kithokhom u tin, tunia nam huh a panga volunteer nam sepai ho hi kithopi thei chan in kithopi u hite ti hi kasei nom ahin. Achaina pen in, tuni chan gei tha le jung hin, chule sum le pai a hung pang hin, nei le gou tamtah tah hin tu ho hin, kakipah in, chuteng le adehset in, hou lamkai ho, tunia amun a hung kalsong a, hou lamkai taona hung manpi ho hi kangaito le, tumasang chun kaumnau lhang hi lhang gimnei chu, koima dam jong behseh lou, chule alang um a, Pathen lungsetna jal in hou lamkai ho uvin, taona eimanpi piu le, tunlang khun Pathen lungset in koima adammo jong kaum pouvin, hou lamkai ho jouse chung kipa thu kasei e. Mabana jong lungset tah in hung vil jing uva, haosa pa hin, minu mipa cheng hin, taona ipan jing uva, in mun a pang jong achom ahin, chuteng le amun a hi ihung uva le, chapang ho jong akitilkhou uvin. Khatvei taona iman pau hi, lhaijan ham akinit ahi. Chapang ho thanop thei ji dan ahi. Hijeh tunin kakipah lheh jengin, haosa pa hin, chule adehset in, lhang sunga aphat seh a hung taopeh u, hou lamkai ho, amaho hi keiho ding sumil thei pon. Amaho jal a tunia dam jong kadam u hin, amaho jal a so jong kasochat u hin, tunin gal um poi tiu tin, lungmong pou tin, eiho hi thal gin a le kingailu te na, thal gin lou le kingailu lou te u chu. Tukhun thal gin hen lang le, sa hin chu loi, idim diu hi. Thal agin lou jeh hi, volunteer sa jong kine khalou ta chu. Koima jong hung nom talou. Ahivang amun a um ho khun, amun a um hon, kaboipiu ipi ham tia le, iti ta le, igalmi hung dem tia, sun le jan a alert tah duty kipo chu. Ahivang eiho hin thal gin lou le chun kive mong mong lou jeng. Chomkhat thal ha gin a gin chun niseh a sa kine. Tulanga hi sa kane kha lou. Hia hi khatvei tou hi, mun khat tou hi, thal kasuh po ding ti jong hi lungthim se tamtah kigel na kom jong um ji tai. Hichun thal ging hi jongle nei ngailu uvin lang, agin jongle nei ngailu leu chun, galjona chan diu ti hi achaina pen a kaga sei in tin, mihing hinna seikhel seival ma kingaidam u tin, keima houlimna chun kan te.